Еўрарадыё.фм. Прывітанне ўсім слухачам Еўрарадыё, прывітанне тым, хто глядзіць наш эфір праз сацыяльныя сеткі, Facebook, ВКонтакте і Аднакласнікі. Нагадваю, мы ў жывым эфіры, гэта незвычайны эфір, а талаковы сумесны праект Еўрарадыё і сайта talaka.org. І сёння мы абмяркоўваем краўдфандынгавую кампанію па зборы сродкаў на бальнічных клоунаў Funny Nose. А госці нашай студыі Марына Ермакова і Вікторыя Андрейчыкова. Прывітанне, Марына. Добрый день. Прывітанне, Вікторыя. Што ж, трэба разабрацца, што за Funny Nose. Давайте з гэтага і пачнем. Я так разумею, ініцыятыва гэта міжнародная, і ўжо гэта цікава. Мгм. Ну, на самом деле, больничная клоунада действительно это международное направление, и в каждой стране мира нашего существуют команды больничных клоунов. Что касается Funny Nose, это общественное объединение, которое действует на территории нашей страны. То бок не ўсе вось гэтыя міжнародныя аб'яднанні бальнічных клоунаў называются Funny Nose. Да, на самом деле их очень много, и все они очень разные, и называются они очень по-разному. Делаем мы, в общем-то, одно и то же дело. Возможно, отличаемся тем, что, ну, например, в нашей стране мы занимаемся этим по большей части как волонтеры, а в остальных странах это является профессией, штатной единицей, например, в больницах. Што такое бальнічныя клоуны? Хто гэта і ў чым іх функцыі? Ну, больничный клоун, наверное, стоит сказать, что это такой необычный персонаж, потому что мы не являемся сценическими клоунами, да? Мы приходим в палату, определяем, какая есть потребность, какая есть психологическая, возможно, проблема, и дальше работаем, взаимодействуем с теми, кто находится в данный момент в палате. Ребенок это, или это мама, или это бабушка, или это вошедшая медсестра, или уборщица. Мы создаем игру конкретно в той ситуации, в которой мы находимся. И очень сложно, на самом деле, предвидеть, что мы будем делать из палаты в палату. А гэта імправізацыя? Стопроцентная. А хто кліча? Ну вось як вы з'яўляецеся ў лякарні? Гэта ініцыятыва дактароў, гэта ініцыятыва бацькоў ці дзяцей, ці вы неяк самі, ну не ведаю, прыходзіце як снег на галаву да галоўнага ўрача і кажаце: «А мы вось бальнічныя клоуны, давайте мы вам дапаможам»? Так было 10 лет назад, когда мы только начинали. Нам приходилось приходить, стучать, уговаривать, доказывать. Мы даже проводили там научные исследования, чтобы показать, насколько больничные клоуны снижают тревогу, напряжение у детей, что способствует, в общем-то, выздоровлению. Вот. А сейчас, к счастью, уже такой уровень, ну, авторитета, что ли, завоевали, когда запрос приходит уже к нам и из больниц, и из других организаций. Работаем мы ведь не только в больнице, но и в учреждениях специального образования. Работаем с детьми с тяжелыми множественными нарушениями, дети с инвалидностью. И не только дети, все категории людей, которые нуждаются в нашей помощи, которые нуждаются в снятии напряжения, в улучшении немножко настроения и так далее. Марына, я так разумею, што вы ўзначальваеце Funny Nose у Гомелі, а Вікторыя прадстаўніца, як сказаць, гэта мінскага офіса, мінскага прадстаўніцтва. Да, Виктория так? является тренером минских, да, больничных клоунов. Больничных клоунов. А шмат вас вось у Гомелі, у Мінску? Колькі людзей удзельнічае ў гэтай дабрачыннай працы? Ну вот я расскажу так в двух словах про Гомель. Да. В Гомеле сейчас у нас активно действующих почти 20 человек. Вот. И ну, мы активно развиваем направление. В Минске вот открыли организацию 5 лет назад. Сейчас у нас есть еще Гомель, Гродно и Брест. И в перспективе мы хотим создать организации в Витебске и кто остался? Могилев. Могилев. Ну, то бок ахапіць усе абласныя цэнтры. Да. Што з Мінскам? Раскажыце, як у нас тут справа? В Минске у нас тоже где-то около 20 клоунов. Кто-то более активен, кто-то менее, но мы все есть, и мы все в связи, и мы все работаем. Вы ведаеце, мы дагэтуль ўжо сканчаецца пятая хвіліна эфіру, мы яшчэ не дабраліся нават да краўдфандынгавай кампаніі, але вельмі цікава ўсё ж такі, ну, вось менавіта, ну, тут рэальна, я думаю, што за апошні час самыя незвычайныя людзі, якія прыйшлі ў студыі Еўрарадыё, хаця у нас тут всякіх хапала ў студыі, шчыра. Вось, скажыце, а вось гэтыя, ну, бальнічныя клоуны, гэта як вось ставяцца людзі да гэтага, як да прафесіі, як да хобі, кім працуюць? Ну, няма ж такого, каб чалавек вось працаваў бальнічным клоунам. Ва ўсіх ёсць свая праца нейкая, да, а па вечарах там ці па выходных. Расскажите, як гэта адбываецца. У каждого есть Марина. У каждого есть профессия, у каждого есть своя работа, и вечера и действительно выходные дни мы посвящаем больничной клоунаде. В основном выходы в больницу у нас проходят в воскресенье, когда всем удобно и все свободны. Вот. Профессии у нас совершенно разные. В Минске у нас не только в воскресенье, у нас еще в будние вечера есть выходы. Ну так, Ну, да, там- вечары і выходныя. А хто вось у Мінску па прафесіях гэтыя людзі? Прыгадайце, ну, пару прафесій, не ведаю. Ох, у нас Гэта все. людзі з гуманітарных сфераў, гэта дактары, я Ну, не ты ведаю. хто? Ну вот хто спачувае дзецям, да, з інтэрнатаў, з лякарняў настолькі, што згодны вечары свае, да, і выходныя прысвячаць таму, каб надзяваць нос. Мы все настолько разные. Есть люди, которые... У нас есть клоуны, которые работают электриками и работают клоунами. А есть я, которая работаю режиссером, актером, учусь на этом. Вот. І вы Поэтому таксама мы все в содружестве и все активно Вы работаем. таксама трэніруеце, да? То бок вы чалавек дасведчаны ў гэтай акцёрскай справе, і таму вас, як я не ведаю, это павысілі, да, да трэнера. Обучили на тренера. Да. 10 гадоў таму, Марына, вы сказалі, Почти што 10, да. А дзе з'явілася першая асацыяцыя ў Мінску? Гомель, Гомель. да? Гомеле. Гомель, Гомеле. пачынальнік гэтага руху на тэрыторыю Беларусі. А як вы шукалі першых людзей, распавядзіце? Ну вось, ну, ці гэта адразу быў нейкі калектыў, да, і ў Гомелі, і ў Мінску? Можа, Вікторыя, вы пачнеце зараз. Я бачу, што Марына бярэ ініцыятыву на сябе. Ну, натуральна, Просто- всё, Гомель быў першы, да, але тым не менш. Но дело в том, что я все-таки скажу, потому что 9 лет назад в больницу впервые пошла я одна. И поэтому, ну, Виктории сложно об этом рассказывать. И на самом деле не было никакой группы. Была идея, которая, конечно же, была перенята из Европы. И была я, которая одела красный нос, ничего не умела и пошла в больницу. И потом уже стала создаваться группа. Потихоньку стали, ну, это какие-то друзья, знакомые, возможно, да, какие-то знакомства, распространение информации. А дальше уже мы стали формироваться в объединение. Дальше мы стали учиться у Италии, у Японии, у Москвы, и повысили свой уровень, и, ну, сейчас дожили до наших дней. И Виктория. 5 лет назад они решили организовать минских больничных клоунов, собственно говоря, куда я 5 лет назад и пришла первый раз. І вакол вас гэта вось, гэта ўжо была, я не ведаю, нейкі мэтанакіраваны набор там, ну? Да. Мы делаем курс больничного клоуна каждый год в каждом городе. А чаму вы вырашылі пачаць гэта? Ну вось тут уже мы падыходзім, в прынцыпе, да таго, як нараджаецца ідэя, у тым ліку ідэя дапамагчы тым дзецям, на якіх зараз збіраюцца сродкі на сайце talaka.by. Вось як вы прыйшлі да таго, што гэта, не ведаю, цікава, карысна і ўвогуле трэба гэта рабіць у Беларусі? Мгм. Ну, опять-таки повторюсь, идея подсмотренная, никто не создает велосипед. И идею увидела, я проходила стажировку в Италии, в больнице, в детской, увидела, как работают больничные клоуны, и поняла, что я хочу этим заниматься, что мне это интересно. Мы, конечно, здесь сталкиваемся с совсем другими, с другой реальностью немного. У нас много сложностей, связанных в том числе с финансированием. И поэтому каждая инициатива, которую мы бы хотели развивать, требует вот как раз-таки сбора средств. Проект, который мы представляем на Толока, это тоже идея, конечно, не новая, европейская, вот, но, тем не менее, мы ее опробовали в течение этих 9 лет, мы регулярно ходим в интернаты, и мы проводим с детьми занятия. И в какой-то момент мы поняли, что во всем мире это называется социально-цирковой педагогикой или социальный цирк. И мы поняли, что мы просто этим занимаемся давно, и мы могли бы это сформировать в проект, в определенный, и представить его таким образом, чтобы было продолжение, чтобы были средства. Это значит, что не просто, ну не ведаю, выпадковы, ці лепш сказаць, адзінкавы візіт у лекарню, а серыя заняткаў з аднымі і тымі ж дзецьмі. Давайте вось уже да праекта пяройдзем, да? Колькі заняткаў каманда збірае зараз, да, раскажам нашым слухачам, гледачам, 1500 рублёў. Гэта ў прынцыпе не шмат, скажу шчыра, для сайта Талака гэта нават не шмат. Тут былі людзі, якія збіраюць па 24 тысячи рублёў у нас у гасцях, да? Вось ужо 20% ад гэтай сумы сабрана, засталося яшчэ даволі шмат часу, ну але натуральна хочацца, каб грошы былі сабраныя як мага хутчэй. У прынцыпе, калі грошы сабраныя, то і зверху можна набраць што-небудзь, як-небудзь удасканаліць праект. А колькі заняткаў вы плануеце, на колькі іх хопіць вось гэтых 1500? Да, на самом деле этих 1500 хватит на несколько лет. Вот так. Потому что мы планируем приобрести в первую очередь реквизит. Реквизит для жонглирования. То есть это мячи, кольца, булавы, контактные шары, кивида и так далее. Мы собираемся приобрести какие-то костюмы, которые можно было бы использовать. Занятия. Пока мы планируем занятия 2 раза в месяц. Мы приезжаем в интернат и проводим с детьми вот такого рода занятия, совершенно разные направления: клоунада, пантомима, импровизация, жонглирование, акробатика. И в конце учебного года мы планируем показ, спектакль. Это всегда очень показательно и красиво. Но в дальнейшем вот эти наши реквизиты, которые останутся, и костюмы, мы будем продолжать. В перспективе хотелось бы объехать как можно больше интернатов нашей страны и еще такую перспективу обучить старших ребят для того, чтобы они могли обучать младших. Скажыце, гэта ваш першы досвед на краўдфандынгу ці ўжо здараліся вось такія зборы сродкаў пад нейкія канкрэтныя праекты, і калі так, то Нет, мы впервые решили попробовать. І ў Мінску таксама, да? Но это пока гомельский проект. Ну, я маю на увазе, што на ўсіх беларускіх Funny Knows гэта першы. А чаму так за 9 гадоў першы раз? Не ведаю, хто звычайна падтрымлівае гэтыя праекты? Ці гэта ўсё робіцца не толькі за кошт часу, да, і сіл тых, хто прымае ўдзел у праектах, але і за іх уласныя грошы? Ну, на самом деле у нас есть очень много помощников, которые нас поддерживают. То есть это люди, которые вносят пожертвования, это, возможно, какие-то спонсоры, которые появляются периодически в нашей жизни. Ну, на самом деле, открою вам небольшой секрет. Есть деньги, нет денег, мы все равно будем работать. Сябры, на гэтай думцы мы перарвемся на кароткую музычную паузу і выпуск навінаў, літаральна 3 хвіліны, пасля якіх мы вернемся ў студыю і працягнем талаковы эфір пра краўдфандынгавую кампанію на сацыяльны цырк, цыркавую сацыялізацыю. Не пераключайцеся, заставайцеся на Еўрарадыё. Разве же мы не акробаты, что по лестницам горбатым, что по лестницам горбатым прыгать и скакать? И не каждый белым доктор, открывай же двери в окна, открывай же двери в окна, чтобы найти наверняка. Да и Гагарин, не Гагарин, он то ласковый, то злой, в своей комнате потайной сочинил гиперболоид. А летит, не значит ангел. Еўрарадыё. Навіны наша справа. Вітаю, пры мікрафоне Ганна Балаховіч з кароткім выпускам навінаў. Аляксандр Лукашэнка даручыў працягваць шукаць кандыдата на пасла ў Расіі. Са спісу, які яму паказаў міністр замежных спраў Уладзімір Макей, некаторыя кандыдатуры ён ацаніў станоўча. Аднак разам з тым Лукашэнка даручыў дадаткова падумаць над іншымі варыянтамі. Цытуе словы Макея Белта. Прозвішчы кандыдатаў не называюцца. Днямі чакаецца прыезд у Беларусь новага расійскага пасла Міхаіла Бабіча. Ранейшы пасол Аляксандр Сурыкаў скончыў сваю дыпламатычную працу. Галоўны трэнер Сяргей Гурэнка можа пакінуць футбольнае мінскае «Дынама». Пра гэта паведамляе прэсбол. Папулярнае спартыўнае выданне спасылаецца на некалькі крыніц. Называецца нават адзін з кандыдатаў у галоўныя трэнеры каманды Уладзімір Журавель, які працаваў з дынамаўцамі 4 гады таму. Аднак сам футбольны спецыяліст такі варыянт абвяргае. БРСМ распрацаваў серыю стыкераў для месенджера Telegram. Яна прымеркаваная да дня нараджэння грамадскай арганізацыі і складаецца з 20 малюнкаў. Як азначае minsknews.by, галоўныя героі праекта Віталь і Алеся. Праўда, хлопец на адным стыкеры вельмі нагадвае Мікалая Лукашэнку, малодшага сына кіраўніка дзяржавы. Ён намаляваны з кельняй у руках і надпісам «Працуем». Паглядзець на стыкеры можна і на нашым сайце euroradio.fm. У цэнтры Мінска ў раёне метро плошчы Перамогі усталявалі білборд з фота Уладзіміра Някляева. Білборд замовіла крама «Сімвал Бай», якая распачала адмысловую кампанію. Як інфармуе сайт «Наша Ніва», на іншым білбордзе з'явілася фота Юрыя Жыгамонта. Пазней з'явяцца здымкі таксама іншых вядомых беларусаў, сярод іншых і Лявона Вольскага. Паглядзець на іх можна на euroradio.fm, там жа ёсць падрабязнасці усіх актуальных падзеяў на гэты момант. Euroradio.fm. Працягваем наш талаковы эфір, жывы эфір са студыі Еўрарадыё. Нашы госці гэта Марына Ермакова, ізноў прывітанне, Марына, і Вікторыя Андрейчыкова, ізноў прывітанне, Вікторыя. Мы абмяркоўваем такую сацыяльную з'яву, мы, ў прынцыпе, шырэй за талаковы эфір, супольны праект Еўрарадыё і сайта talaka.org зараз узялі. Мы абмяркоўваем цыркавую сацыялізацыю, да? Все я блытаю, два это слова, як іх паставіць побач? Да. Сацыяльны цырк. Сацыяльны цырк. Да, вось, ну, калі хто прапусціў першую частку, гэта калі людзі вясёлыя з чырвонымі насамі прыходзяць у інтэрнаты ці ў лякарні да дзяцей, якім трэба крыху больш гульні ў жыцці, трэба крыху больш упэўненасці ў сваіх сілах і дарыць ім крыху радасці, да, каб лягчэй крыху жылося. Правильно я распавядаю, да? Да, но если можно добавить, да, тут для этого мы и собрались. Хорошо. Я бы хотела разделить немножко вот эти два понятия: больница и интернатное учреждение. В больницу мы приходим и сталкиваемся с детьми с одной проблемой. Это заболевание, это стресс, это страх, тревога, это горе очень глубокое, возможно, дезадаптация к больнице, страх перед врачами. Мы работаем вот именно с этой проблемой. Когда мы идем к детям в интернат, там совершенно другие сложности. Мы видим, что в интернатном учреждении это низкая самооценка, неуверенность в себе, неорганизованность. В будущем сложности у детей возникают в социализации, в решении проблем. Так вот, задача наша, если в больнице снизить тревогу, страх, снизить страх перед врачами, помочь в терапии. Да? Например, мы работаем в процедурном кабинете, очень этим гордимся, когда ребенку делают укол. То в интернатном учреждении наша задача работать над самооценкой, наша задача работать над его уверенностью в себе, над способностью решать проблемы, над дисциплинированностью, потому что Кажется, что клоунада — это все вот весело, беззаботно, одел красный нос, да, и ты клоун. Но на самом деле представьте себе, как можно весело делать акробатику. Это же безумно ответственная задача, это должна быть супердисциплина. А дети, представьте, если это дети с умственной отсталостью. А акробатика — это калі, напрыклад, будуецца пірамідка, так? Да, простая акробатика. Мы, конечно, под купол не полезем. Ну и нема купола, в принципе. И нема куполу, да. Но, тем не менее, это очень это умение работать в команде. Как правило, дети в интернатном учреждении испытывают трудности. И поэтому наши занятия на что направлены? На работу в команде, во-первых. То есть это создание деятельности, пространства, в котором дети бы могли быть заняты, умели общаться, взаимодействовать друг с другом. А далее уже мы наполняем наши занятия вот как раз-таки акробатика, жонглирование, то есть это технические какие-то моменты. А уже научившись, когда дисциплина, да, учиться из занятия в занятие, а уже научившись, когда ребенок демонстрирует, как он умеет жонглировать тремя мячиками, представляете, насколько у него повышается самооценка? Демонстрация, успех. На самом деле социально-цирковая педагогика — это такая форма работы с детьми и подростками, именно группой риска, да, называется таким педагогическое слово такое, которое, ну, вот, способствует улучшению социального благополучия и в том числе профилактика преступности. Социальная цирковая педагогика не только применима в интернатных учреждениях, но и в тюрьмах. Ну, мне шчыра цяжка ўявіць сабе. Я думаю, што тут такі механізм, што трэба як-небудзь увогуле сацыялізаваць чалавека, які ёсць, ну, у турме, да, каб ён выйшаў не волкам, да, у іншы свет. І тут усе сродкі харашы. Вось, але калі шчыра, мне складана ўявіць сабе вось клоуна з чырвоным носам, які займаецца ў турме. А былі такія прецеденты? У нас в стране не было, но мы авторитетно знаем людей. Виктория, бачу весь час, что вы хочете нечто додать. Вот сидите и вот хочете. Куды вам, дзе вы вось апошні раз выступалі, распавядзіце, як гэта было? Вось менавіта вы. Ці вы уже не ходите? Но на самом деле больничные клоуны выступают, и больничные клоуны — это немножечко разные вещи. Добро, потому что меня, да. Когда ты идешь в больницу, ты не выступаешь, ты взаимодействуешь. И каждый раз это по-новому и по-разному. Совсем недавно у нас в Минске был День красного носа. К сожалению, лично я туда не смогла попасть, но наши ребята каждый год это проводят. Детская деревня Боровляны. Да, там были еще и с Каритас детки, и с онкологического центра. И просто гости, которые пришли посетить, у нас были очень благодарны всем, кто помог нам. Это и волонтеры, и актеры, и ведущие, и просто люди, которые пришли в этот день и помогли нам. Скажите, а День чырвонага носа — это раз на год такі дзень адбываецца? Ці гэта просто дзень, калі вы прыходзіце куды-небудзь, гэта ў гэтым, ну, в гэтай установе гэта Дзень чырвонага носа? Это ежегодный праздник. Это реальный? Что, да, ежегодный праздник. И опять-таки это мировая практика для всех больничных клоунов. Это возможность заявить о себе, возможность даже сбора средств, что касается других стран. Ну и чем мы отличаемся, вот опять-таки, да, от сценических клоунов? Мы больничные, и в этот День красного носа — это единственный день, когда мы выходим в город к здоровым детям, да? Тогда мы даем им возможность поиграть в больничку, стать докторами, полечить клоунов, у которого, может быть, сердце болит от любви, там, или может быть, мозг ушел куда-нибудь. Ну, почему бы и нет? И основная, конечно, игра — это вот больничка. В каждом городе тоже мы стараемся проводить такой праздник. Скажите, ці Ці прызнаюць дактары, ці прызнае дзяржава карысць ад клоунаў, да? Ну, я нават, у прынцыпе, рознае можа быць стаўленне. Я нават дапускаю, што ёсць такія людзі, якія кажуць: «Уходите, нічога тут вы не зробіце, няма ад вас ніякай карысці», да? Як складаюцца вашыя вось стасункі з медычнымі работнікамі і, ну, і ўвогуле, які статус, якія стасункі з дзяржавай? Ну, Марына ізноў. Да. На самом деле отношения сейчас сформировались очень хорошие. И дело в том, что для нас абсолютный авторитет лечебного процесса. То есть если приходит врач, то врач выполняет свои функции, мы не мешаем. Мы не претендуем на то, что мы пришли сейчас вам что-то тут показывать, уважайте нас, да, пожалуйста. И поэтому были ситуации, когда мы показывали новогодний спектакль для детей, пришла санитарочка и сказала: «Обед». Мы остановили спектакль, дети пообедали, вернулись, и мы продолжили. Абсолютный приоритет, абсолютное уважение к лечебному процессу. И вот за долгие годы, когда мы приходим в отделение и нам говорят: «Обязательно зайдите в эту палату, поступила новая девочка», или в той палате у ребенка высокая температура. То есть мы обязательно получаем информацию для того, чтобы знать, с кем работаем. И когда нас просят сопроводить ребенка до операционной, для того, чтобы снять напряжение у ребенка. Или говорят о том, что у нас была ситуация в отделении детской гематологии, когда ребенок в течение 3 дней ничего не ел, 3-летний ребенок без мамы находился, ничего не ел, и к нам просто врач подошел и сказал: «Если он не поест, то нам придется ставить капельницу». Мы его накормили. Мы просто сделали игру так, что ребенок поел. Если нужно лежать с ребенком 2 часа под капельницей, потому что он такой живчик и у него не получается лежать, мы будем лежать. То бок дапамога проста відавочная ў некаторых выпадках. Да. Какой запрос, то мы и выполняем. А, ну, ці не разглядалася калі-небудзь у Беларусі, ну, я не ведаю, дзяржаўная падтрымка гэтага віда актыўнасці? Асобны радок у бюджэце, калі сапраўды клоуны дапамагаюць і сацыялізаваць тых, хто жыве ў інтэрнатах, і дапамагаюць зняць напругу, і, магчыма, сапраўды дапамагаюць вырашыць нейкія пытанні, якім медыкам без іх вырашыць было б, ну, крыху, а можа, і не крыху складаней. Но мы долго думаем об Ці этом. падтрымлівае вас дзяржава, карацей? Наша мечта, чтобы в каждом отделении в детском была штатная единица, больничный клоун. То есть это будет работа, когда человек будет посвящать, как психолог в отделении, да, или как там воспитатель. Вот тогда наша мечта сбудется, и мы будем очень счастливы. И я надеюсь, что вот государственная поддержка в этом смысле, когда к нам обратятся, потому что у нас есть опыт, у нас есть какие-то возможности обучения, у нас есть сотрудничество, и когда нас спросят: «Дайте нам, пожалуйста, больничного клоуна для работы», вот это будет для нас, конечно, высокая степень уважения. То бок, магчыма, такая грунтоўная інстытуцыялізацыя клоунаў, уключэнне іх у, ну, штатны распарадак, не ведаю, да, у медычны працэс, ну, на пэўных умовах і гэтак далей. В других странах такое есть уже, практикуют, и активно они практикуют. Пора бы уже и нам. Да, на самом деле две системы. Либо организация сама ищет средства для того, чтобы компенсировать труд своих больничных клоунов, либо этим занимается учреждение здравоохранения. В нашей организации ни одна, ни вторая система не работает. Таму не, ну вось краудфандынг, да, это можна сказаць, что вы шукаеце сродкі як арганізацыя на тое, каб Да, но мы сейчас прафінансаваць мусіць просто звычайныя людзі. Да, мы сейчас говорим, допустим, про сбор средств для реквизита. Но вот если поразмышлять, готовы ли наши граждане пожертвовать средства для того, чтобы оплатить время больничного клоуна, например. Ну, Я Каб ператварыць у прафесію, у прынцыпе, гэта, да? Пакуль што мы ўжо ў першай частцы закранулі гэты момант. Усе клоуны, як, на жаль, і шмат хто ў Беларусі, і не толькі ў Беларусі, напрыклад, беларускія музыкі праз аднаго вымушаныя працаваць, да, і дакладна так жа вось у дзень ён там банкаўскі клерк, не ведаю, да, увечары ён бярэ там бас-гітару, да, і ідзе ў клуб выступаць. Дакладна так жа банкаўскія клоуны сёння існуюць все ж таки, не ведаю, выштурхнутыя, да, у сектар хобі, да, вось такіх захапленняў, няхай самых карысных, няхай тых, якія дазваляюць вырашыць рэальныя праблемы. Ваша мэта, каб калі-небудзь гэта стала ўсё ж таки прафесіяй, да, каб няхай сабе, ну, в прынцыпе, у цырку так клоуны прафесійныя, і ніхто этому не здзіўляюцца. Конечно. Добра, слухайце, сябры, мне здаецца, што з усіх бакоў мы, конечно, не з усіх, да, бачу, што Вікторыя качае галавой. Ну да, наколькі можна было за паўгадзіны, мы абмеркавалі, па-першае, сацыялізацыю людзей, дзяцей праз майстэрства клоуна, па-другое, тое, як яны дапамагаюць у лекарнях вырашаць медычныя праблемы, і самае галоўнае, мы пагаварылі пра тое, як бальнічныя клоуны Funny Nose у Беларусі зараз збіраюць грошы. Усяго толькі трэба 1500 рублёў, каб закупіць рэквізіт. Вікторыя на гэтых словах усяго толькі, да? Ну, калі падумаць, 100 чалавек по 15 рублёў, да? Ці 150 чалавек по 10 рублёў. Каб закупіць рэквізіт, правесці рэгулярныя заняткі з дзецьмі ў школе-інтэрнаце, а пасля з гэтым самым рэквізітам праводзіць. То бок гаворка нават не ідзе пра тое, каб з гэтых сродкаў плаціць заробак каму-небудзь, да? Нет, гэта ўсё будзе на валанцёрскіх пачатках. Конечно. Але гаворка ідзе пра тое, што трэба купіць, ну, насы, відаць, не, але шмат чаго іншага, што дапаможа дзецям, што дапаможа клоунам выглядаць як клоуны, а дзецям навучыцца чаму-небудзь ад іх. Да. Все я правильно сказал, Все так? верно. Сябры, на сайце talaka.org праходзіць гэтая краўдфандынгавая кампанія. Спасылку на яе вы знойдзеце таксама побач з відэа, побач з гукавой трансляцыяй на сайце Еўрарадыё, калі сёння зойдзеце туды. Все. Марына Ермакова і Вікторыя Андрейчыкова былі ў нашай студыі. Не ведаю, трэба было, відаць, папрасіць вас яшчэ на заканчэнне, калі вы ўжо прынеслі гэтыя Конечно. насы з сабой, апрануць Я іх. могу. Але я так разумею, што ага, нельга, каб чалавек бачыў, як вось так, толькі ў касцюмах, да? Я здесь. Сябры, гэта бальнічныя клоуны, я думаю, што адны з самых добрых і дакладна адны з самых карысных клоунаў у Беларусі і ўвогуле на планеце Зямля. Павел Свярдлоў працаваў пры мікрафоне. Пачуемся на хвалях Еўрарадыё. Да пабачэння.